इसिनाव मैम ngasi gi pause hawdringai da aham bada central government amadi Assam Rifle da pause ga luina na wahang ama akhoi apun moina hangwina siko aduri ai haijarake ngasi kuki singna nongmai kaya kapthara ibadu da hanadagi Assam Rifle duty tawduna leiri hairi Assam Rifle na hanadagi duty tawduna leiri ba kongba maru khubhamdu da karam haina kuki singna maitei gi mathakta landara ibanaba ase aikoi gi leiriba central government amadi Assam Rifle na asigi matang da khajikta aikoi myam da khangan biu karmaina kuki sing aduga changai bano Assam Rifle duty tawna aduga aikoi gi leiriba aramba ichinau sing aikoi gi leiriba khungai ba icha sing na aramba icha sing na governor na hairpagi matung ina aikoi gi leiriba central government amadi leiriba governor aikoi gi ikai khumna matik charbana thamiriba wafam duda ekoina su ikai khomna utpoina khuzulai kya sina khibagi hek nongan baga kuki illegal immigrants kuki narco terrorist singna maitei na lai khurumba chasa bada maitei gi khubamda landarai basida Assam Rifle duty tawna karamaina landarai bano asi ekoina kariyaina khalwaino maitei bu loisalage aina khaliba pre plan la natragana kuki singna maitei gi mathata landarai basida hojik PR leiba amadi governor amadi akoi gi leiba central government na kuki singi mathata chap action lawrak kadrai base kari action lobi dori no hai base ekoi ahama makta da asise central government amdi Assam Rifle da wahang oina hangjage Assam Rifle hanadagi kongma maru da duty tawna leina Assam Rifle leina karamaina kuki singna mafam du da changa aga maitei gi mathata landara ino हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट और रेस्पेक्टेबल हमारे गवर्नर जी से एक सवाल करना चाहूंगी आज जहां पर कोंगबा मरु खुबम जो हम मैते लोग प्रे करने के लिए गए थे वहां पर कुकी लोगों के द्वारा अटैक किया गया है वहां पर पहले से ही असम राइफल्स हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भेजा गया असम राइफल्स वहां पर ड्यूटी कर रहे थे ऑलरेडी वहां पर ड्यूटी है हमारे असम राइफल तो कैसे वहां पर कुकी लोग वहां पर आकर मैते लोगों के ऊपर हमला किया है असम राइफल्स के रहते हुए भी असम राइफल्स वहां पर ड्यूटी करते हुए भी किस तरह कुकी लोग वहां पर आकर कुकी टेररिस्ट इलीगल इमिग्रेंट्स लोगों ने मैते लोगों के ऊपर हमला किया है वो भी असम राइफल्स के रहते हुए ये हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट और हमारे ऑनरेबल हमारे गवर्नर जी से हम ये सवाल करना चाहूंगी और हमारे अरामबाई टेंगल्स हमारे जितने भी भाई हमारे जितने भी विलेज वॉलंटियर्स है उन सब ने हमारे ऑनरेबल गवर्नर जी के कहने के मुताबिक जितने भी हथियार सौंप दिए गए हैं उसकी तुरंत ही बाद कुकी लोगों ने मैते लोगों के ऊपर हमला किया है तो ये हम क्या सोचे हमारे ऑनरेबल जी हमारे ऑनरेबल हमारे गवर्नर जी और हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट कुकी लोगों के ऊपर अभी क्या एक्शन लेंगे और हम क्या सोचेंगे कुकी लोगों हम मैते लोगों को अभी चैन से रहने भी नहीं दे रहे चैन से हम प्रे भी नहीं कर पा रहे हैं ये सब हम क्या सोचेंगे हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट और हमारे ऑनरेबल गवर्नर जी से सवाल करना चाहूंगी असम राइफल्स के रहते हुए भी मैते लोगों के ऊपर कुकी लोगों ने किस तरह हमला किया है वो भी कोंगबा मरु चिंग के ऊपर अभी असम राइफल्स रहते हुए भी कुकी लोग किस तरह से वहां पर आए हैं ये हम सवाल करना चाहूंगी और जितने भी कुकी इलीगल इमिग्रेंट्स कुकी नार्को टेररिस्ट के द्वारा मैते लोगों के ऊपर अटैक किया गया है उन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा होना चाहिए ये मैं गुजारिश करूंगी कि हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट और हमारे ऑनरेबल गवर्नर जी इन सब पर कड़ी नजर रखेंगे कड़ी कार्रवाई करेंगे मरुगी मथक्ता असम राइफल्स हानादगी गाक सेंद्रना लेरिबने AR सिंग लेना कुकी सिंगना मतौ करमना नोमै कापथरकलिबनो मरक सिदा कोंग मरु लाइफमलेन लाइ खुरमफम असिदा मंगजौना सिक्योरिटी फोर्स डिप्लॉय तौदुना लेरिबने हाइरे एटीना अदुगा इचनाव मैम पाव अमा हका येमिनसिको कुकी सिंगजी अदुकी मतिक मचिन थीबा कांगुनिना असिगी प्रूफ से अखोय थमौसी कुकी सिंगना सेंट्रल फोर्स यावना मैते सिंगना लाइक्रोम चपम मतमदा लांदाखियाबगी प्रूफ से अखोय थमीनसी पाव सिमसु येंगसियाबको कुकी लोग इतने झूठे हैं कि हमेशा झूठे बातें ही करते हैं इसीलिए ये प्रूफ है कि कुकी लोगों ने मैते लोगों के ऊपर हमला किया है जहां पर सेंट्रल फोर्स और हमारे SP DSP की ऑर्डर के मुताबिक हमारे मैते की कम्युनिटी के लोग वहां पर पूजा पाठ करने जा रहे थे तभी कुकी लोगों के द्वारा वहां पर हमला किया गया था ये भी एक प्रूफ है देख लीजिए
नाकल अमरोमदा कोंगबा मरु लाइफम ngasi लाइगी थौरम पांगथोकलिङैदा चिंगथक्तगी कुकीसिंगना नोंमै कापसलखिबा थौंग अदु लाइ कमिटी की माइकैदिगी अकनबा मओंगदा यानिंगदबा फोंदोकपगा लोइनना चिंगथक्ता लैरिबा कुकीसिंगी बंकर सिंग अथुबा मतमगी मनुंगदा लौथोकपियु हाइरकली ngasi मणिपुर प्रेस क्लब ता पाउमी सिंगा उनाबा मदा कमिटी की मियोय अमना हाइके अदुगा मिजोराम की सीएम ना कुकी सिंगी मातांगदा यामना अचुंगवा वाफम अमा थामै कुकी सिंगी नारागा डॉक्टर चटपागी मथौ तादे ड्रग्स पॉपी प्लांटेशन मोइना तौरिबा अदु ड्रग्स साबदना मखोइगिदी अदुना हैदाकनी हाइरी कुकी सिंगना ड्रग्स तादुकी मति ngauri हैबदो मिजोराम की सीएम ना मखोइगी अचौबा प्रोग्राम अमदा संगाबा अमदा हाइरमदा कुकी मयामना यामना हराउना खोबा क्या अमसु येही है फागी ओइरगसु यामना असेंगवा वाफमनी असिगी पावसे तामिनरस। और एक बहुत बड़ी बात, मिजोराम की सीएम ने कुकी के बारे में मजाक मजाक में सच्चाई बयान कर दिया है। तब कुकी लोगों ने भी तालियां बजाकर स्वागत किया है। कुकी लोगों की नस नस में ड्रग्स भरा हुआ है। कुकी लोग जब भी बीमार होंगे तो कुकी लोगों को हॉस्पिटलाइज होने की जरूरत नहीं है। कुकी लोगों को मेडिसिन की जरूरत नहीं है। कुकी लोगों को जो कुकी लोग अभी ड्रग्स पॉपी प्लांटेशन कर रहे हैं वो खाएंगे, ड्रग्स खाएंगे तो उनका बीमार अच्छा हो जाएगा। ये मिजोरम की सीएम ने कुकी लोगों के एक प्रोग्राम पर कहा है तो कुकी लोगों ने तालियां बजाकर स्वागत किया है। कुकी लोगों के रक्त रक्त में ड्रग्स से भरा हुआ है। चलिए ये खबर भी सुन लेते हैं। Is cookie to by Belly Bridge Sangaba Numit 22nd February 2025 ta Mizoram ki CM Laldu Humana Hagi Oina public speech ta hai cookie gidi haksang narakpagi hospital chattuna doctor unadana treatment pibagi mathau tade illegal drug kaini heroin powder asina makhoi gidi best medicine ne CM Laldu Humagi wafam adu mayam kubak khuduna no e CM Laldu Humana cookie da insult tauba phagi asiga manana YT company pa amana Churachandpur public ground ta miyo लिसिंग तरा मुक चिनबा मिफम अमदा फगी तौदुना कुकी हाइबदी कुकु कुकु हाइबनी हाइना इंसल्ट तवे मयाम खुबा खुदना नो ए सीएम लालदो हुमाना हाइरिबा से असम की सीएम हेमंत बिश्वा शर्मा हाइबगी मतौ तंबने हेमंत बिश्वासना अमित शाह अमदी बीबीआईपी मयाम यावब मिफम अचौबा अमदा कुकी की मतांग यामना हंथना हाइके मांगना हाइरिबा अदु कुकी हाइबा अदु इलीगल माइग्रेंट्स कुकी हाइबदी लीगल ड्रग पॉपी काइनी कुकी हाइबदी इलीगल आर्म स्मगलर कुकी हाइबदी इलीगल बिजनेस ट्रेडर की हाइबदी वार यामना पांबा कंगलुक कुकी सिंग असि ड्रग माफिया वार पांबा कुकी टेररिस्ट हमास ISI तालिबान की आइडियोलॉजी का मानन चटपा कंगलुक ने कुकी न चलु मफमदा मियोय तिनबा याते वायलेंस प्रॉब्लम थोई असिगुम्बा ngaakta asengma makni mathakta makhoina kuki gi mathakta piribe statement sing asi haiba yai makhoina hairiba asimak chana na kuki sing da thokli haibo pham sing thamli makha adugai chinaw mem kuki na masana masabu popi drugs ta ngawba amadi toilet thibai kon ngatani paisa da ngawba ngaktani kuki leader sing sai bagi wafam ke amasu thamai sigi pause tamina resiko कुकी यूजी सिंगसी टॉयलेट थिबाई कोम पैसादा चोपा पोपी थाबा मियोय कानी यूजी ngaktani haiba wafam translate asida phongdoli makha jalengam कुकी लेन तानबा सिंग काइनी दा ओइना busy oidana laikre aikoi gi separate administration phangba opportunity lerambani adubu aikoi asi wakal yawba singnei maitai UG singa nomai kapna ba hatna ba ki sigi mi singa sina separate administration phangnana ba India government ki mathakta nomai kapna duna lan tawba ngamgani tha jabra haiba wangangli masigi kuki UG singa sina separate administration pamba public to onsilakga athing ba ki hanba pi ba hawlagani government na makoi asi mungthang oina sijina duna public ta open naiba hawragani government ka khanadana separate administration phangnana ba lambi amal lai adubu makoi asi makok yaude karamaina tawgadagi khangde Churachandpur da laiba gospel ministry for disabilities India GMFDI gi vision da ngawraga thajadana lai makoi asi kuki UG toilet kumbani kaidonung da jalengam purakpa ngamloi government na loinariba kuki leader singa sisu machin thibada ikaiba khangdraba nanthuraba rank leader ओइजनिंग बदा ngauraba mioi ngakta khalaga puli army ki mateng lauraga kuki militant sing asina kuki village volunteer sing amadi public tanadana phaba punba horoglagani aikoi mittang de nakongpang de mamang da su sumaina kayarak hanna tawkhre kuki UG sing asi toilet thibai kom paisa da chopa popi thaba mioi kani UG ngaktani haiba wafam translate asida phongdoli makha isinaw ma'am tanja asida yamna nuaita pauntang meangi famda thamjage अदुदी अंगांग सिगी सक्तंग से येंबिउ अंगांग सिगी मिंग असलान कौरी अंगांग सिगी मपागी ममिंग ना नवाज खान
अदुगा अंगांग सिगी लेफम खेरगांव थंबालखोंग मखा लेकाइदगिनी अंगांग से हौजी रिम्स दा लायेंग चथादुनो लेरी ICU दा लेरी अंगांग से हौजी चिल्ड्रेन की लेरीबा वार्ड चिल्ड्रेन वार्ड ता बेड नंबर 4 दा हौजी अंगांग से लाइकन अदुनो लेरी ICU दा अदो अंगांग सिगी मयामना खजितंग मतेंग पांगबिउ अंगांग सिगा हौजी की ओइना खुदकता इंजेक्शन अहुम कापकदबनी इंजेक्शन अहुम सिगी ममन लुपा 95 इंजेक्शन अहुम खक्ता अदो अंगांग से हप्ता अमा हेले हौजी हॉस्पिटलाइज होइना लेरिबसे अदुना मयामनसु अंगांग से अथुवा मतमना फरकनबगी तमक्ता याफे थौजाल निमिनसी यामना नुक्सीबा अंगांग नि अदुना अखोइगी लेरिबा इचनाव मयामदगी अंगांग सिगी तमक्ता अंगम मतेंग खजितंग पांगबिउ अइनसु ngasi अंगांग सिगी पामुंगा वारी सानजरगा अइगी माइकेदेगी सो अइना अंगम मतेंग खजितंग पांगजे खरे लेरिबा मयामसना लुपा 500 लिसिंग अमा अनि अंगम बथाक्ता मतेंग खजितंग पांगबिउ अफम जेसी हाइजगे अदुदा आई नंबर अनि पिजरमगे अमना महाकी पाबुंगी नंबर नि अमना आईगी जीपे की नंबर नि अइंगोंदा कापीरगासु याय महाकी पाबुंगा कांटेक्ट तौरगा माकु पोपीबा मपागा कांटेक्ट तौबिरगा मपादा मतेंग पांगबिबसु यागनी हौजी रिम्स ता लाइकन नदुना लेरी नुक्सीखरबा अंगांग ताइबंग बानगी हौजी चिंजाक फाउना फजना साजद्रिबा अदुगुंबा अंगांग सेना हौजी हॉस्पिटलाइज ता लेरगा हौजी ICU दा लेरीबसे अंगांग सेना क्यामुक यामु याय वारमगनी अदुगा अंगांग सिगी मपा ओइरिबा ममा ओइरिबना करी फिवम दा लेरमगनी अदुना अखोइ म्यामनसु खजितंग मतेंग पांगजन मिनरगा अंगंबा खजितंग ओइसु अंगांग सिबु कन्नबा अखोइना सरुक यामिनसी असि अफम से तंग हाइजगे दो याम नुंसी अंगांग से पुंगम दबदगी अइना फोटो से हेक उबगा माकी पोपीबा मपागा वाई सानबगी मतोंगदा आइगी माइगेदगी अहामबगी ओइना रिम्स ता मपा से कौरगा आई इबुंग अमगा तौरगा आई खुथांगदगी मतेंग पांगजखरे अदो मयामनसु मतेंग खजितंग पांगबियो अफम जेसी हाइजगे अखोइ मैते अमदी मैते पांगनगी लेनरिबा मरी से असुंगम तंजासिदा अपुनबना अखोइ इचिनावने बसे खंगन मिनसी असिदा मैते हेबा लेते पांगन हेबा लेते मियोइबा अमना मियोइबा मगी मतेंग पांगमिनसे अफम जेसी हाइजगे याम नुंसीखरबा अंगांगनी Pongba maru laifamda ngasi lai khuram lengeda kuki terrorisingna nongmai round tararong kap tharaktuna landa silakre nongmai kap silakpada chenabani haiba KNP gi mioi mari fare Manipur gi maru eba laifamlen ama oidiba Imphal East ki Sagolmang police station gi manung channa leiriba Pongba maru laifamlenda ngasi lamdam asigi miyamna lamta gi nongma panba numit asida lai khuram na bahona ringai gi matamda kuki militant singna singthakta gi nongmai round tararong kap tharakre kuki singna nongmai kap silakpa sibu yamna kanna yaningda phongdoktuna ngasi nungthil mai Donge mama oibising kaya thoraktuna isika outpost mamangda lambi thingbagi khongjang sangsinkre thodok adugi matungda security force na kana mongda thi humbagi thabak sa thabaga luinana nongmai kapsi lakpagi thodok aduda senabani haiba KNP gi mioi mari phagat pangam le haire paw se sin hai ngase yopung 8:45 rom taba matamda ongba maru laifamda lamta ki nongma panba numit kamari leinana lai gi thoram pangthong na bahona ringaida singthaktagi kuki singna nongmai ron 10 rom kap tharaktuna lai khurambagi thoram adu thugai na bahona rakre adumoinamak lai gi thoram di mapung phana pangthokre haire paw sesina lai khurambada saruk yakhiba khunja singdagi phangba paw gi matungina de kongba maru lai phamlenda ngasi lamta gi nongma panba numit ke lai gi thoram pangthokna ba lai committee gi mioi sing yauna khunja kharaga punna mioi kunga mangarom lai phamlen asida satuna lai gi thoram pangthokna ba hona ke jairak sida kuki terrorist singna jing thakta gi nongmai ron tara rom kap tharakpagi makhol ta ke lai committee amadi khunja singna lai khuramba sangba da Imphal East district police ki additional SP operation amadi additional SP LO amadi police amasung CRPF ki person singsu yaw ki haire pausina hai kuki terrorist sing singthakta gi nongmai ron tararong kap tharakhi baduda lai khuramba lakhi ba mioi singda aso apan yaw ki ba leite adubu miyam mi pai na badi poke security kangbuna suningthi na ngak senduna lai gi thoram de mapung phana pangthokre lai gi thoram pangthoklingai singthakta gi kuki kayana tabda nongai taba karem ka thaina ba wahi kaya sijinaduna lawbu gi khonjel so ta ki haire thodo asi thokraba matung akoiba mpham singda Kangpokpi district police amasung Samaga 15 suba battalion CRPF ki team amana Kangpokpi district SP gi makhada thi humbagi thabak sathabada KNP gi kadar mari phare haile parabasing adudi lungok sem ki gen sahi kungamapan apokpa saiko haw ki gen laifam Faizol village Kangsup Letmilan ki gen sahi kungamanga Ebenezer village Satmilun tuiboy sahi kungamari apokpa Letmang tuiboy laifam Salbung village samadi Thangolun kilong sahi kungataret apokpa Sonkothang kilong laifam Luang Sangol village ne
मखोई वाहंग पहांग चथबदा KNP के कादर ngakta ni lob asige kadar gawgaw kibgen allies jamin gi makhat thabak tawbani habisu khangmangam le haire pharaba mioi mari ase kangpope police station na khusina kre makoi gi mathakta case ama lokhatuna makhata na tijin hunjin bagi thabak hokre haire panba yabadi kongbo maru gi mathakta Assam Rifle suhana dagi ngak sendra leiribani AR sing laina kuki sing na mataw karam nongmai kap tharakli bano marak sida kongbo maru laifam len lai khuram pham asida mangjawna na security force so deploy tawduna leiribani haire AT na khulai Pari mom channel sibu yengbiri ba mayam punang pui kai khum nazari ichinaw mayam hauji ekhoi maitai mayam na di aramba ichinaw ibung yupa mayam na governor na thoki ba afam dugi matungi na khuzu khulai kaya sina khara banya ba akhoi na central government abadi lady ba governor gi thoklei ba afam du akhoi ne kai khum na ucha gi banya ba adu bo hauji kuki singna maitai gi mathakta landara i base maitai na lai khurum ba da bhauna asumaina ajet apan kaya piraga Kuki singna nongmai kapthara ibasida central government amadi leiriba ekoi gi governor na matik chaba chaira pigana bagi thajabase ekoi thamjari aduga athoba matamda manipur siga tandu leita purakane bagi thajabasu ekoi thamjari aduga kuki singna maitai gi mathakta ot panaiba tawraga hanadagi leijariba ekoi maitai yelhomi ama oina leina ekoina asuk yamna awa ana nangiba asuk yamna maitai gi mathakta ot panaiba tawribase Central government amadi leiriba honorable ekhoi governor na sab saba matik saba chairak piraga athu matamda manipur sa tangdula ta purakane bagi thajabase ekhoi thamjari aduga kuki illegal immigrants kuki narco terrorists singna maitai singi mathakta nongmai kapthara ibado mafam duda hanadagi Assam Rifle lei hebase pawsu huji mayam loina tanare aduna Assam Rifle gi mafam dasu haijagadabadi Assam Rifle na Manipur sida kuki sing amadi maitai singa hojik soknariba lanse karino ebase phajana khangi bani kuki na pami basina Manipur thugaiba maitai na pami basina maitai ekhoi yelhomi ama oina leiraga Manipur sida hanadagi yelhomi kayaga nuksisana na leirei base asumaina Manipur kaiba yaroi ekhoi apunbo ina nuksisana na leijage ene ekhoi na haijabani aduda kuki singna ngasi nongmai kapthara iba sumaina mamangdagi asum maitai gi manata landarakpada maitai misam kayada tamthina otlaga hatpa saiba jum kaya mai thadokibadagi khangba ngamaktabadagi ekhoi gi leiriba aramba ichinau sing thokibani adubo governor na thokiba wafamdugi matungina ekhoi gi arambai ibung yupa ichinau icha singnadi governor gi wafam dubu ikai khomna utlaga khuzu khulai kaya punamak sina khiyaba adu loibagani hojik kuki singna landara ibase asida ekhoina kari haina khandori bano kuki singna asuguma thabak thomong tawthara ibase meitegi mathakta attack tawrai base ngasi gidi ahambagi oina kuki singna president rule thambagi matungda khulai sinarau haibagi matungda kuki singna maitaina khulai sinaba hek nongan baga nongmai kaya kapthara ibase anirak suna asuguma thabak thawong se tawhalla oi haibagi thajabase ekhoi thamjaraga governor amadi central government gi pukning chingchenjege asumaina maitai gi mathakta ot panaiba tawra agadi ekhoina khulai sinakhibagi tungda maitai singi mathakta landara agadi ekhoi su thokpa madi tawrakani haibase asi governor su khangamgani central government su khangamgani ekhoi gi ima ekhoi gi iramdambu singnara agadi ekhoi karamaina tumina leidoribano governor na su khangani central government na su khangani iramdam ima leibak tagi ahenba kari su leite adubo maitai ekhoi di peace pamba tangdu leitaba santi pamba jati ama oibanina ekhoi na governor gi wafam dubu ikai khomnaba uchabani adubo kuki illegal immigrants kuki narco terrorists singna ushit thawaidaba amadi Manipur bu thugaige maitai bu singna rakpa taragadi maitai khudimagna tumina leiroi haibase kuki singna su khangba phagani aduga central government amadi leiriba honorable ekhoi gi governor na su ima leibak kairakpa taragadi iramdam kairakpa taragadi kari oirakani haibase khajitang khangbi bana phagadrai ba pham jesi haijagi aduga aroi bada central amadi governor gi pukning chingchan jaraga Manipur siga athuba matamda tangdu leita ba pubirakna bagi tamakta pari mom chelagi magi dagi ikok nonjari aduga ichinau mayam hojik aina haijagadabadi
तम गवर्नर ना नुमित तरेनी अमुक सांगदोखरे कुकी टेररिस्ट सिंह मणिपुर के अपुन सक्तम थुकाइनब नोंमै अमदि बोम कापसिंदुना लांदारकिबा दुबु थेंगननबा मराइबाक मणिपुर बु कन्ननब लमदम असिगी नाहा कयाना सिक्युरिटी फोर्स तगी लुट तौकिबा नोंमै अमदि इलीगल ओइना सिजनलिबा नोंमै सिंह मनांग नकपो पुलिस स्टेशन आउटपोस्ट अमदि सिक्युरिटी दा सरेंडर तौबगी नुमित तरेटनेगी मतम ngarang loikraba matungda manipur gi governor na chayol amagi matam sangdokre hiram asiga mari leinana ngasi governor gi pautak matungina raj bhavan dagi thadorokiba serol amana thasigi kundagi governor gi maikai dagi state asigi sing amadi tampaki miyam maruina aha singna security dagi lot taukiba nongmai amadi illegal oina seasonally ba nongmai sing manak nakpo police station outpost amadi security da surrender taunaba chayol amma matam pi khiba do khulai kya security force da khusinaraktuna positive fiber response phanglai makata na ching amadi tampaki volunteer sing gi maikai dagi kulai surrender taubagi matam sangdok pina ba hairak ko laibana mathang tha march taruk ki nungtil pung mari phawba sangdok le haide numit tare ni matam sangdok liba asi phawbugi manung da khulai sing security force da khusinabiyo hariba matam asi phawbugi manung da khulai pikhalak pa singi mathakta legal action amata lokaloi piriba matam ase hek loi kibaga security force na operation sa thaduna khulai phagat na ba thorang lokhat kani handak piriba matam taret ni gi matam asina aroiba kudong jabani miyam na so lamdam asida santi amade ing tapa hanjilak na ba hona bada mateng pangbiyo haina zero asina haide panba yabadi ngarang phawbada security force da tongan tongan ba nongmai chahumga somna taret surrender tawkre haileba nongmai singa dugi manungda nongmai chaniga nifu tarukti arambai tengol na khusinara khibani haina manipur police ki PRO gi zero man haide zairak sida ngarang numidang amadi ngasi su manipur gi sing amasung tampa ki tongan tongan ba police station singda khulai kaya surrender tawrokhiba leire haide si Chinaw ma'am, peak liba angang sahi ani khajitang helapa taibang bal sigi awaba nungaiba karino karisu khangjadriba adugumba angang sibu aikhoi mayamna taibang bal gi nungai jai phabase angang sigi punsida phangnabagi tamakta mapudagi jai pathaujal ni minaraga angang se yangna phanabagi tamakta aikhoi mayam laidagi khuraminaraga angang si khajitang mateng pangminasi angang siga hidak injection ahum hoji hoji kapkadabani injection ahum siga lupa lising nifu manga hena changani hairi aduna mayamdagi mateng khajitang nijari angang sina kyam wana ngasi numi tare ni hena hospital da leiri base ICU da leiri base kyam waram ngani aduga angang sigu pokpiba mapa mama gi thamoi da kyam yamna chaina phauram ngani aduna ekhoi gi jati dharma khudimak langjega mioi bagi ahambagi thaudang taibang ba na mioi ba mana mioi ba bo mateng pangba aduga pikliba angang sina wari basi de ekhoi na so angamba khajitang mateng pangmina si haina ina video se pujarakpani nungsidra angang sigi saktam se yengbada thamoi se kyamuk yamna thamoi siga ekhoi na chaina phawri adu egadi mama apa du kari fibam da leiramgani angang du na kyamuk yamna waramgani mayam khandamina si ahambagi oina angang sigi mapada aina aigi ibung amagi khutangdagi angam mateng khajitang ahambagi oina pangje khare aduna mayam su angam khajitang lopa mai angam thakta sama chani chamnga lisingama ni tang mateng pangbiraga angang sina wari basida ekhoi mayam na khajitang mateng pangmina si amadi angang sigi mapa sina tobom khangdana angang sigi na basigi tension bu oidoiraga aduga ana base layeng dori base sen nani ko aduna mayamna so angang sigi mapa siga khalitang mateng pangsan minaradi sengi bu wadore angang nabagi bu wadore tension mayamna thalongane ba mapa do aduna ekoina tanjasida miyoiba ama oina miyoibagi awabada sarugya minasi adu kata haijege na video se semjebani ado ichina mayam number ani khak pijege amana aina F haina iramani F haina ibasana angang sigi mapagi number ni angang sigi mapa siga khajitang wari sanabiraga mayamna angam mateng khajitang pangbigani yaipagi thajabase thamjabadagi aina angang sigi mapagi number se hapjabani mathang ama number dana aigi hanagi 9706124664 haiba number sina aigi number ni asidana aigi mayamgi akoi ibung upasing gi donation gi thamjaba number aduna ichinau sing akoi gi ibung upasing gi akoi gi Imali baki tamakta mateng pangbiba mayamgi oina si aigi number se phone pe oina pijaramani aduga angang sigi oina mateng pangbiba ichininaw ibung upasing na leiragana ingang sigi mapagi number aina F haina irambase asida angang sigi mapaga wai sanabiraga mayamna mateng pangbiragana bi thajabase thamjari ado ichinaw mayam aigi di ahambagi oina angamba khajitang oiragasu aigi ibung amagi khutangdagi mapaga unaraga angama mateng khajitang pangje khare mayamna so soidana mateng pangbigani habagi thajabase thamjari ado ichinaw mayam makha tawa pause amuk taminarasi ko ado mayam angang se yamna yangna taibang bangi nungai jaipa khotima phangbo oirasanu haina ekoi mayam yaipa thaujal ni minasi hojigi pikleba angang dugi mayamna khajitang yaipa thaujal ni minaraga angang sibu
ताइबंगबान की नुंगाई जैफबा करीसु खांगजद्रिबा असुगुंबा चाही मतंग चाही अनि खजितंग हेंजरेबा अंगांग से अखोय म्यामना अंगंबा खजितंग मतेंग पांगजन मिनरगा अंगांग से अथुबा मतमदा फारगा हराव तयामना इंगांग सिगी पुंसीदे याइफबा ओइरे सोना फमदे सि हाइजरगा ngasiगidi वीडियो से मतंग से लोइसनजरगे वीडियो सिगा असोइरांग यावखिबा क्या लेरगे सोंगाकपि वाइना पारी मोम चैनल ला यंगबिरिबा मैम पुनो के फमदे इकोक नोंजरी अदुगा अरोइबदा हाइजगदबदी अइना साइ थमजखिबा नंबर अनि दो अमना आइगी डोनेशन की नंबर नि अमना महाक अंगांग सिगी मपागी नंबर नि मयामना अंगांग सिगी मपागी नंबर सिदा अइना एफ हाइना इरमबदो अंगांग सिगी फादर की नंबर नि अदुगी नंबर दुगा वरी सानाबिरगा करमाइना कमाइना मयामना अंगांग सिगी तमकता मतेंग पांगबिगनी हैबदो हाइरिबा मपागी नंबर सिदा मतेंग पांगबिउ अदुगा अइना पिजेबा नंबर असिना फोन पे है ना इरमगने अब पीगा ईगा असिसिना डोनेशन की एगी अकाउंट नंबर नि अदो असि हाइरगा ngasiगidi लोइसनजरगे मयाम चेक्सिन असना लेमिनसी कांगले पाकना याइफरे इबदो पाखंग मना याइफरे।